Qırım halqı Hıdırlez bayramını qayd etti. Bağçasaray rayonında tahminen 25-30 biñ adam toplaştı. Küreş, at çapuvları, halq yır ve oyunları, milliy aşlar ve sergiler, bütün bu qırımtatar halqını birleştirmek maqsadınen yapıldı. Aqmescit Bağçasaray yolunda yerleşken meydan ayrı bir şeerge oşap qaldı. Hıdırlez bayramını qayd etmek içün insanlar tünevinden başlap meydanda öz yerlerini alalar. İştirakçiler çadırlarnı yarıştıralar. Er çadır Qırımnıñ ayrı bir regionını temsil ete. Bu sene Hıdırlez bayramına tek qırımlılar degil de, çetelden kelgen musafirler de teşrif buyurdılar. Qırım ükümetiniñ reisi Anatoliy Mogilöv da bayram çadırlarını ziyaret etti. Anatoliy Vladimiroviç, poçuvstvovali vı sebâ krımskim tatarınom? Kakoye vpeçetleniye voobşe от праздника? Ya sebâ çuvstvuyu ukraintsem. A zdes? Krım, krımskiye tatarı, projivaющие в Крыму, это тоже украинцы. Поэтому мы себя чувствуем все быть гражданами страны Украины. Какое впечатление от Крыма? Замечательно. Keçken sefer kibi, bu sene Hıdırlezge kelgen insanlarnı çeşit eglenceler bekley edi. Bazı yañılıqlar da peyda oldı. Birinci sefer ATR telekanalınıñ canlı efirinde bayramnıñ ayrı daqqaları kösterildi. Milliy adetlernen beraber kitaplar sergisi, milliy qıyafetimizni ifadelegen çeşit aletler ve ciyezler, milliy urbalar, qalpaqlar ve fesler musafirlerni ayrette qaldırdılar. Demirciler öz ustalıqnen musafirlerni celp eteler. Aynı bu yerde bir qaç daqqalar içinde demirden çeşit aletler peyda ola. Ermeni Bazar şeeri öz çadırda tedbir iştirakçilerini özgün kollektsiyanen ayrette qaldırdı. Bu qırımtatarlarnıñ ciyezleri, episi kümüşten yasalğan, tahminen on altı, on sekizinci asırlardan qalğan şeyler ve bütün olar öz qolunen yapılğan şeylerdir. Küreş meydanında şamata aleket, anda küreşçiler qoçqar içün yarışlaşalar. Ekinci kütleviy Hıdırlez bayramı keçken senege köre daa sıcaq müitte keçti. Birinciden, yaz mevsimi bu sene ertece keldi, ekinciden de, insanlarnıñ sayısı bu sene eki qat arttı. Meydanda aman-aman 30 biñ insan toplaştı. Qartlar salqında raatlanalar. Olar Hıdırlez bayramı evelsi nasıl qayd etilgenini hatırlaylar. Qazanlar asaydı, birinci dua oquy ediler, andan soñ balalar oynap, külip, garmon, kim neday türküler bile, olarnı aytıp şenlene ediler. Yaşlar, ana siz yetken yaşlar, eki dene salıncaq qura ediler, qızlarnı oturta ediler, yaşlar arqanman ata edi. Rasa çıyıldata ediler qızlarnı. A biz balalar oynap yüre edik vokrug işte. Hıdırlezniñ zemaneviy qayd etilüvini de musafirler begeneler. Er bir adetlerimiz mına çoq yahşı maşşallar olsun halqımızda. Bu qadar şey yapqanlar, bunı meydanğa ketirgen adamğa, aqılnen, fikirnen tüşünip tapqan adamğa Pek çoq balaban teşekkürler bildirem men, şaşıp qaldım. Büyük azırlanuvlarğa baqmadan, bayramda bazı tehnikiy eksiklikler de bar edi. Keçken sene kibi cep telefonlarnen faydalanmaqnıñ imkânı olmadı. Ne ise Hıdırlezniñ qayd etilüvi ananeviy bayramğa çevirildi. Eñ esası, qalaqay oñ tarafına tüşti, demek kelecek sene halq içün bereketli ve muvafaqiyetli olur.